ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نقدم لكم القائمة الثالثة من السيري الثانية ديال لو فرونسي اون ايماج. لو فرونسي اون ايماج هو واحد حصص كنديروهم ديال المصطلحات، وفي نفس الوقت المصطلحات كنستعملو في جمل باش تقدو من خلالها تفهمو مزيان المعنى، وفي نفس الوقت تعرفو كيفاش كتستعمل الكلمة. الوغ نبداو بهاد ليماج هادي. هاد ليماج قولوا لي شنو هي فرنساويه. اوكي، هذا حيوان كيختلف على لي بو باردون لي تورو، اي بهاد لابوس اللي عندهم الفوق. دونك كاين هاد النوع هذا، كاين في الهند خاصه هاد النوع ديال لي بوفان. الوغ il s'appelle un zébu. كيلاحظوا عندو هاد لابوس. Alors, quand on a les exemples, ce zébu arrive au bassin d'eau pour boire. Ce zébu arrive, had le taureau, had le bœuf, il vient, il arrive au bassin, le bassin, ou had zanma, il peut être en plastique ou en matériau, n'importe quel matériau, bien et peut-être naturel comme ici. Il vient pour se désaltérer, ça veut dire la tâche pour boire de l'eau. Les zébus ruminent lors des périodes de repos. Les zébus ruminent. Parfois, il y a la vache, les brebis, les chèvres. Les moutons, les boucs, il y a les meza, naja, etc. Mais les kigles sur ta haut, qui j'tarro, il y a les kerjadi, qui le makle, les kina flmada, dialom, qui aoudo, et t'hno absnan. Ça s'appelle riminer. Les zébus riminent lors des périodes de repos. Les kikono kirta haut, qui aoudo, adik le makla, dialom. Randouzul kilmachra. حيوان اخر وهذا كتعرفوه كاملين كنسميو بالعربيه الحمار وحشي، كيعيش في لا سافان افريكان. شنو هو الاسم ديالو الفرنسويه؟ سي ان زيبغ. اون لابيل ان زيبغ. كنقترح عليكم هذه الامثله ديال الزيبغ. لا ليون هي هذه، لا ليون لابوا سابريت ا سوتي سور سو زيبغ مي ايل ريسك دو ريسيفوار دي كو دو بات مورتال. لا ليون هي لابو اي سابريت كتستعد اسوتي باش تنقز، اسوتي سور سو زابغ، لو زابغ، مي لكن ال ريسك يقدر ريسكي سو دير تكون في خطر ما، ال ريسك دو روسيفوار انها تلقى دي كو ضربات دو بات. لي بات قلناهم داك النهار سو سون لي بيي شي لي زانيمو، لي زابيل دي بات. الوغ دي كو دو بات مورتال، قاتله. Pourquoi? Parce qu'il trotte. Le zèbre peut trotter, c'est-à-dire il peut soulever ses pieds postérieurs et frapper. Ça s'appelle trotter. Mais attention, on peut aussi dire trotter, c'est-à-dire tout simplement la manière de courir chez les quadrupèdes. Le zèbre est un animal africain caractérisé par son pelage noir et blanc. هذا ستان انيمال حيوان افريقي، ان انيمال افريكان كاركتيريزي كيمتاز بهاد غيي سبيتي مسطر، غيي دو نواغ اي دو بلون، مسطر بكحل ابيض. بيان غندوزو لمثال اخر. هادي آلة موسيقية ديال واحد القطع ديال لو بوال، كل وحدة كتصدر صوت مختلف. اي كونت اون فخاب افيك دي مايي، يعني بحال شي مطرقات صغار ديال العود، سا برودوي دي سون، يعني كتعطينا دي سون، كيتسمى على ان كزيلوفون. هاد اكس كتنطق كزي، ان كزيلوفون. الوغ لو كزيلوفون هو هذا الجوار ديالو، الميوزيسيان كي جو سور لو كزيلوفون. كنقترح هاد جوج امثله. لا بروميير فوا كو جي فيو ان كزيلوفون جو مو سوي دي مي كال اترانج انسترومون. اول مره فاش شت ان كزيلوفون هاد الانسترومون، هاد الاله الموسيقيه، جو مو سوي دي، قلت في نفسي ما كال اترانج انسترومون، لكن يا له من
آلة موسيقية غريبة إترانج إنسترومون إنسترومون هي آلة آلة أو أداة حيت أتونسيون أون بو سي با سولمون دون لا ميزيك ماشي فقط في الموسيقى باش كنقولو إنسترومون كاين نابورت كيل إنسترومون أداة. مثال تاني اللي كنقترح عليكم باستعمال هذا الكزيلوفون هو بو دو جون كوناس الكزيلوفون بوتيتر بارمي فو منكم واحد العدد ما كيعرفش الكزيلوفون بو دو جون قليل الناس بو يا قليل الناس كوناس كيعرفوا لو كزيلوفون هاد الآلة الموسيقية. بيان غندوزو لمثال اخر هذا الكمانجا بالنسبة للعربية عزيزة عليهم Il s'appelle en français un violon. Un violon. Un violoniste. Exemple, dire le petit garçon. Ce petit garçon, c'est un violoniste. Il sait bien jouer sur le violon. Le violon. Bien. La musique jouée par ce petit violoniste est mélodieuse et captivante. Ou bien envoûtante. La musique qui est là-bas aide la musique qui est et mélodieuse. Violoniste, ou la musique, le violon. Guitariste, par exemple. Etc. Alors, mélodieuse, ça veut dire. Et envoûtante, ça veut dire captivante. Yani, tu tires. Mithal Tani, je chéris. Je chéris, ça veut dire j'aime. Le verbe c'est chérir. L'asl al-fi'l, il y a chérir. Je chéris la musique. Ouhibbo ou a'chaq al-musiqa du violon. Musiqa had al-ala. Plus que n'importe quel autre instrument. Akhtar min ay adat musiqiya okhra. N'importe quel autre instrument. Mziyan. Ndouzoul, mithal khur. Mithal khur, le kalimat. Yad, katar fwa kamlin. Da jurwaydat. Il s'appelle. Voilà, ça s'appelle soit une bicyclette, soit un vélo. Un vélo. Alors, le vélo, quand on a deux droïdes, de juge. Donc, une tricyclette. Une bicyclette et une tricyclette. Bi, ça veut dire deux. Juge droïdes. Ok? Juge droïdes, c'est bicyclette. Tlata droïdes, c'est une tricyclette. Je pars à l'école en vélo, ça veut dire en bicyclette. كنمشي لقيس المدرسة عن طريق الفيلو سوفتير عن طريق الدراجة الهوائية كتسمى بيسيكلات أو سيت تريسيكلات سيت تريسيكلات مو بلاي عجبتني بوكو عجبتني بزاف جو لاشات دونك شي واحد مشى لشي محل بيع وشرا ديال لي بيسيكلات وبانت ليه هاد لا تريسيكلات عجباتو وباغي ياخذها يقدر يقول هاد الجملة ديال سيت تريسيكلات مو بلاي بوكو عجبتني كثيرا جو لاشات اخذها مزيان ندوزو لكلمه اخرى هي هادي هذا سان موان ترونسبور ادات او وسيله نقل تعرفون كثيرا او كلكم شنو هي فرنسويه سي ان تران وشنو كنقترح في لو تران لو تي جي في ماروكان كنقترح التران الرائع ديالنا في المغرب هو البوراق البوراق اي تان تران اتونسيون نورمالمون خصنيش ندير هاد لا فيغول هاد الفاصله اي تان تران دو غروند فيتاس ملي كتسمعوا تي جي في تي جي في يعني تران غروند فيتاس تان دو غروند تران دو غروند فيتاس يعني قطار سريع او دوز سرعه القصوى. Nous espérons que l'ONCF, que tu sois l'ONCF, ou que tu sois l'ONCF. C'est l'Office national des chemins de fer. Al-Maktab al-Watani, l'Issikak al-Hadidia. Nous espérons, notamment, que l'ONCF rénove les chemins ferrés et que ce projet couvre tout le territoire national, du sud au nord et de l'est à l'ouest. Notamment, أو نترجى ونرجو من المكتب الوطني للسكك الحديدية أنه يجدد لي شومان دو فير السكك الحديدية المغربية إي كو سو بروجي وأن هاد المشروع يعني يغطي كوفغ يغطي جميع التراب الوطني
التراب الوطني لو تيريتوار ناسيونال دو سود او نور من الجنوب الى الشمال ومن الشرق الى الغرب هذه امنيه كنتمناها في المغرب ديالنا بعدا ندوزو لحيوان اخر هو هذا كيحتمي تحت هذيك القوقعه ديالو كنقولوا على الناس مثلا اللي ماشي لفتين كيتسمى مقوقعين يعني ما كيخرجوش من القوقعه ديالهم il faut oser sortir هذا سي جوست بين قوسين alors en France شنو هي السلحفات se dire une tortue attention pour l'orthographe il y a un e à la fin une tortue كنقترح ها هي لا تورتو هذه كتسمى لا كاراباس كاراباس هي القوقعه او بيان لو كاركون La carapace très solide, qasha bzaf, permet à la tortue de se protéger de ses prédateurs, de se protéger contre ses prédateurs. La carapace yel qoqa, très solide, qasha bzaf, katsmah l'soulahfat annaha tchmi rasa men l'mufterissin, l'hayat l'okhrin li baghin yfterso, katsmah des prédateurs. Mzian. Tani mithal, la tortue marine pend ses œufs dans les trous qu'elle creuse. Elle les couvre avec le sable de la plage. La tortue marine, il y a soulahfat al-bahriya hit kinin, soulahfat bahriya ou kinin soulahfat ardiya, terrestre et marine. La tortue marine pend, kadir al-bayt diala, ok, fin kadir al-bayt diala, ses œufs dans les trous, fhofar. Fin ki jouad al-hofar, hi ya kathfaram, qu'il creuse, creuser, ça veut dire hafar. Elle les couvre ou كتغطي هذاك البيض avec le sable de la plage باش يفقس او يبقى تما تيتفقس تيفقس سي avec avec le sable بالرمله ديال لي بلاج bien alors en dessous كلمه اخرى هي هذه كنستعملوها باش نجمعوا بها الزبل مثلا في الجرده او في شي حقل او نحيدوا بها الحجر او الوراق يعني الخريف باغ اكزومبل alors en français ça s'appelle un râteau كنقولوا حتى بالعربيه الراتو ان غاتو مثالين لاستعمال الغاتو هو بعدا في الجرده à l'aide de mon râteau بواسطه الراتو ديالي je ramasse les feuilles كنجمع لي فاي كنجمع لي فاي ساشه لي فاي لي يبسو ديال الخريف et je déboise Quand nous voulons boiser la terre, il dit boiser la terre. Boiser la terre, il y a un acte grâce à boiser la terre, il y a un acte hide que chez les canemarous. Voilà, qu'est-ce que nous hide Les mauvaises herbes, ça veut dire le hacha et le darra, autour des fleurs. Il a dit les fleurs, le jardin, brit un acte chez les canemarous, avec l'arrosage de quel mal les etc. Brit ou un aho, ça fait de menol. استفد منه فقط لي روز ما تاخذش لي سيل مينيرو لي ماتيرز اورغانيك هذيك المواد العضويه اللي كاين في الارض وهذا ما نستافدش منهم الحشائش اخرين يستافدوا منهم وريدات ندوزو للثانيه ج ديتير لي بيتي كايو افيك مون غاتو كنقول اونتيري هي دفن شي حاجه ديتيري هي تحيدها من الارض اشنو كنحيد من الارض لي بيتي كايو الحجرات الصغار افيك مون غاتو معروف انه بهاد الفراغات هادو كيجمع Okay. Ça gratte la terre qui okay. met les cailloux avec mon râteau et égalise la terre. Tant que tu connais quoi il y a l'ordre même durage, je l'égalise. Yani qu'en soit, que tu le fasses le mustard. Égaliser la terre. Bien. En dessous, quelle est ma chora? Quelle est ma chora? Lequel qu'attarah? Il a dit une magnétophone. On peut dire une radio cassette. Oui. Un enregistreur, par exemple, ou là, tout simplement, une radio. Une radio. On a certains marocains, ils disent, allez, on radioit, quand on a dit, mon grand-père, je dis, mon grand-père, aime, il y a un grand-père, grand-mère, je dis, je dis, je dis, grand-mère, quand tu peux voir, tu as grand-mère, grand-père, quand tu dis, eux, le féminin. Un ben conseil, non? Mon grand-père aime beaucoup écouter les journaux. Dans ou via sa vieille radio, je dirais, Aziz, elle est bizarre, nous y sommes. Les journaux qui nous battent en ouate, les journaux, qui est le journal imprimé ou le journal qui est chéri, le kitab ou le raqat, ou le journal télévisé ou l'akhbar qui est fait le faisant,
جورنال راديوفونيك هما هادو اللي كنهضر عليهم هنا، جورنال اون لين يعني الجورنال اللي كنلقاوهم في الانترنت. اوكي، دونك كاين اربعه الانواع ديال لي جورنو، وهنا لي جورنو ايكوتي لي جورنو راه ماشي ايكوتي نسمعوا الجورنال اللي كيتشرح، نو نسمعوا الاخبار اللي كاين في الراديو، كيتسموا لي جورنو راديوفونيك. الوغ الجد ديالي عز عليه بزاف يسمع الاخبار بالراديو، دون سا في راديو، في الراديو ديالو القديم. ندوزو للثانية، جيكوت لا راديو تو تون بريباون اون تارت بور ميز انفون. شي مرة تقدر تقول هاد الجملة هادي في كوزينة، أنا كنسمع الراديو وفي نفس الوقت كنقاد كنبريباري كنوجد اون تارت، كلكم كترفو اون تارت بور ميز انفون لولادي. جميل، غندوزو للجملة أخرى أو كلمة أخرى. كلمة أخرى هي هادي، كنفتحو اون لوفغ اون فيرم اون بوس اون فراب اون فراب أكوا اون فراب à la porte. Très bien. Alors, exemple ici, vous avez une porte traditionnelle. C'est un menuisier, un ébéniste qui a préparé cette porte avec en fer. Ça s'appelle quelle est partie en fer ou là en cuivre les qui couvrent les portes qui se mettent la quincaillerie. Quincaillerie. Exemple dit pommelle, d'accord, serrure, etc. Hadou qui se mettent les heurtoirs. Heurtoirs. J'ai trouvé le verbe heurter qui n'a déjà une fois. درس واحد لا فيديو الفيرب اختي اللي هو الضرب باش تسمع قبل ما تصنع السونيتات في الديور. كانوا هادو افكار زوينين، انجينيوز، افكار انتيليجونت من الناس القدام، انهم يسمعوا الناس اللي كاينين لداخل باللي راه شي واحد على برا يسابيل لي زورتوار. دون نوتر فيلاج، في القريه ديالنا، بليزيور سون لي بورت، بزاف هما لي بورت سو دير les bibans qui sont munis de heurtoirs. Annahom kainin aw fihom les heurtoirs, pardon, les heurtoirs là, ma khsnach ndou la liaison, hna le h il a aspiré, h machi muet. Donc on s'nouha les heurtoirs. Fihom had had alat dial bach kandqou. Deuxième exemple, ma clé est coincée, serrou dial est coincée fin, la serrure de bab, la serrure de blas afikan ndirou serrout et on ouvre bien on ferme. Alors la clé est coincée dans la serrure de la porte, reste ici, je vais vite chercher un serrurier. Chimra ou la chirajal, ken ma ou le dom, chal dar ou tu coinces la serrure de la serrure. Galle reste ici, bqa hnaya, admchi dria, nqalab ala le serrurier, adak li mkallaf ou mtkhassas fi les serrures ou al mafatih. جميل، غندوزو لكلمة أخرى. الكلمة أخرى هي هادي، عارفينها كاملين، هي ستان فخوي، فاكهة، أو لا مونج، كتقال عليها حتى أن ديكتون، واحد المثل اللي غنشوفو من دابا واحد شوية. دونك سا سابيل أون فرونسي أون بام، أون بام، أتونسيون كاينة لا بام كتكتب أ أو، هي هاد البلاصة هادي الفتحة أو الداخل ديال لا ما، كتسمى لا بام وكتكتب بي. هادي بادوني اوكي نكتبها هكا بام كتكتب ا او هادي بام او بيان سور فو كونيسي اوسي لي بام دو تير بام دو تير هي هي البطاطا الوغ اون بام سي سيلسي اشنو كنقترح كامثله دابور فو زافي ان فيرجي ان فيرجي هو واحد بلاصه فيها اشجار مثمره كتسمى ان فيرجي هي فيرما او لي بوم باردون سي با لي بومبيي لي بومبيي هما البومبيا لي بوميي اسمعوا ليا هكا لي بوميي جات من بام انا تلفت وكتبت ليكم لي بومبيي لي بوميي دو نوتر فيرجي لي بوميي هما اشجار التفاح دو نوتر فيرجي الجرده او الحقل ديال الأشجار المثمرة سون بلان عامرين بلي بام بيان ميغ عامرين بتفاحات طيبات بيان ميغ. ثانية إين بام باغ جور إلوان لو ميدسان بوغ توجور إين بام باغ جور كتقال ستان ديكتون ستان بروفيرب هذا مثال فرنسي كيقول لك تفاحة تاكلها كل نهار كتبعد عليك كتبعد عليك الطبيب دائما بيان سور مثال كيقول لك زعما أنك خاصك الفواكه تاخذها
أو لابوم معروفة أن عندها بزاف ديال لي فيرتو ميديسينال و لي فيرتو دو سونتي. مزيان، ألوغ ندوزو لحاجة أخرى، هي هاد الأداة أو الشيء اللي كيلعبو بيه الدراري الصغار، أوكي؟ كيتسمى أن يويو. أتونسيون لي يويو أفيك Y O U Y O U هما الزغاريت زون دو لا بواط ميرفاي. الناس كي في الليسي لا معنا متابعين من الليسي في لا بواط ميرفاي كي لي يويو في لا ميزون ديال الشوافة ملي كيتجمعوا العيالات كيبداو يزغرتو كيتسموا لي يويو. هذا يويو ولكن او فقط Y O Y O. بون المثال اللي كان اختار لكم بالنسبة ليويو هما الزوج هادو جاك خوش. جاك خوش هي كنشد مزيان لو فيل دو مون يويو ا مون اندكس افون دو لو لونسي. لاندكس كندير الخيط مزيان هذا كنديرو مزيان هنا افون دو لا لونسي. ولكن كونت اون لا لونس سا غوفيان داكوغ. هاد لو فيل الاستيك اي سا تورن. ثانيا لي زونفون تخوف لي يويو تري اميزون. الاطفال كيحبوا لي يويو لانهم ممتعين تري اميزون ممتعين جدا. جميل. عندو كلمه اخرى هما مشتقات ديال الحليب دانون رايبي ايتترا كيتسماو اياوخت. ياوخت ما كتنطقش ياغوخت اياوخت. اوكي الوغ لو ياوخت كنقترح had juge par exemple l'image de star forum. Puis l'exemple 1, les enfants adorent manger du yaourt lors de leur récréation. Al atfal yuhibbun ya sharqon yadik le verbe chérir de gbilaz. Les enfants chérissent ou là les enfants aiment ou là les enfants adorent manger aziz yalou yaklou li yaourt yaklou li yaourt imta la khilala de leur récréation lors de ya khilala استراحاتهم في المدرسة. مثال ثاني ماما ما دوموندي دالي اشتي ا ياوخت بور مون غوتي. الوالده طلبت مني انني نمشي نشري واحد الياوخت للغوتي ديالي في المدرسة. ندوزو من بعد لهذا الحيوان اخر هذا ستانسير هو الايل ربما في اللغه العربيه وعنده تقريبا شي شجره فوق كيكون جينيرالمون في الاسكا ولا الكندا هكا جينيرالمون كاين حتى في لافريك مي بون جينيرالمون كاين في سميتو كيتسمى لو وابيتي. وابيتي ان وابيتي لي زيكزامبل اللي كاينين هنا دابور فواسي سون ايماج ان بي ان جي. لي وابيتي سون دي سير كي فيف برينسيبالمون او كندا. لي وابيتي واحد النوع ديال الايل كيعيش او كيعيشوا خاصه في كندا في بلاد كندا. ندوزو مثال ثاني دوبوي سا سان باردون هيا تنحل لي اخرى ديزولي حيت قديت هادشي هذا دغيا سون ينوم با سا اوكي هاد البلاصه هادي. دوبوي سون بازاج لو وابيتي ديفلوب سور سا تيت دي كورن كي ريسومبل ا دي برانش. ملي يلاه كيكون صغير الوابيتي هذا كي ديفلوب يعني كي ينمي فوق راسو دي كورن اللي كيشبهوا لي برانش كيشبهوا الاغصان الشجر. صحيح. الان ندوزو لهادي هي قاطره ديال التران. قاطره تقدر تكون قاطره المسافرين او قاطره السلع. سابيل دونك ان كومبارتيمون لا ان واغون كتنطق كذلك ان واغون بلجيك ان واغون لا ان واغون. Alors, بالنسبه للامثله اللي كان اقترح بارابور المغرب ديسولي بو فوالا. بالنسبه للمغرب كان اقترح لي واغون دو سو تران ترانسبورت. على انكور اون بيتيت ايرور ديزولي حيت كتبت الشيء هذا كتبته بالزربه. Les wagons de ce train, هاد القاطرة ديال التران transportent كتحمل du phosphate vers le grand port تجاه الميناء الكبير ديال طنجيماد. طنجي ميديتيراني اوكي طنجيماد هو داك الميناء الكبير اللي كاين في المغرب في طنجة. Alors deux, les
Voilà encore les valants, les wagons. Désolé, pas de les erreurs à dos. Les wagons ou les wagons, encore ici, c'est W. Alors, les wagons du train sont archi-combles. Les wagons de la Trinada, Amrim Bzaf. Les wagons de ce train sont archi-combles. Archi-combles, ça veut dire Amrim. Bien, on passe après à Hadi Ma'mal, Masna. Ma'mal, ça s'appelle une. Voilà, une usine. Une usine. Aucun qatar a de l'usine a dit de textile. L'usine dit al-Nasij. Une foultitude, ou bien une multitude. D'accord? Une multitude, ça veut dire adat kibir. Une foultitude de femmes, dit al-Ayalat, travaillent dans cette usine de textile. Khaddamat, fahad, ma'mal, dit al-Nasij. Textile. Tani mithal, pour baisser le taux de chômage, bach nzlo nisbat. Ça veut dire l'atala, il faut que le gouvernement marocain continue à encourager les investisseurs à créer des usines. Labouda, il faut que le gouvernement, le Hukoum continue à encourager les investisseurs à créer des usines, à créer des usines, ندوزو لمثال اخر هادي هي اللبسه الموحده اللبسه الموحده مثلا بالنسبه لشي سواء دي زوزين دي زونتربريز تاف في المدارس او دي ليسي كيفرضوا على البنات يلبسوا واحد الشكل او الدراري يلبسوا واحد الشكل باش ينصهروا بعضياتهم ما تبانش الانتماءات ديالهم لا الاجتماعيه لا يعني الماديه فقير غني ما كيبانش باقي شكون فيهم غني ولا شكون فيهم فقير شكون كيمتلي يعني كلهم كيوليو ولاد البلاد كلهم ولاد الشام الوغ سي اون بال ايدي فكره زوينه بالنسبه للناس اللي خلقوها الوغ ليكزومبل دابور افون سا ديزولي لو نو دو سيت توني فيستيمونتير ديال هاد اللبسه هادي كتسمى ان يونيفورم يوني سو دير موحد فورم هي الشكل شكل موحد في اللباس يونيفورم بحال هنا مثلا نفترضوا ان هاد التلامذة هادو ديال شي مدرسه البنات كلهم كيلبسوا هكا والدراري كاملين كيلبسوا هكا من حقهمش يلبسوا شكل اخر الوغ ان لي زيلاف دو سيت ايكول التلامذة ديال هاد المدرسه اون انفيلي انفيلي تلبس لوغ بو يونيفورم لبسوا اللباس ديالهم موحد الجميل جو تروف انجينيوز ليدي Anna, الفكرة l'idée ingénieuse, c'est-à-dire intelligente, d'uniformiser un homme ouahdo, faire uniformiser et ouahd, les tenues vestimentaires des écoliers, l'absat dial la drey l'mdrasa. Il y a fikra ra'a jidda. Nduzul kalima khra, dit, alors c'est un petit rongeur qui est les granges matelin qui échouent les taudis durs le qadam qui y a que n'importe quoi et puis il y a un homme et il y a un nas une épidémie le wahed le waba le wa dial comment il s'appelle déjà châtelier de marie qui est le waba qui se bouffait les rats la peste il y a en arabe désolé. Alors, c'est une souris. Un rat. R-A-T. La souris, I-S. Donc, le mot frad I-S ou le jemra, tu connais I-S. En deux, le mot frad, la souris, et il y a qui juge, qui est la souris en informatique, il y a dit, je connais un PC, sélectionné au colchi ou là la souris, la vraie souris. L'exemple l'Oulani, c'est des granges abandonnées, grouilles de rats et de souris. Oh, comme j'ai horreur de ces créatures. Aoutani, khastkun. Wahad nokhta tajoubena. Cette grange, il y a wahad blasak, nhatta fait l'hwij li makan briouch. C'est un lieu d'embarras. Wahad blasak, nhidouf, ken aï hajem rinaj, ken squatem. Ou ken htoatem. Ou abandonner, ça veut dire moutakhalla an hadik la grange. Grouille, yani fiya bzaf de rats, dial tobat ou de souris,
Ou le firan. Oh, comme j'ai horreur de Kam akra, ces créatures de mkhloukat. D'accord, qui est chinois, mais qui aime le homme. Alors, rigolo, j'ai horreur de. Avoir horreur de quelque chose, se dire kankraha. J'ai d'abord sélectionné avec la souris, donc le mythal tani, qui est à l'arbre, le mana tani, dit à la souris, yéhedi. J'ai déjà sélectionné, yani, sélectionné avec la souris la zone du texte, le blasa fina ktub, avant de placer les mots-clés de mon affiche. Ben, on a hâte les kalimat, le miftah, dial, le molsak, dial. Knadirin graphiste, fouad la vidéo. Graphiste, c'est quelqu'un qui fait des affiches, ou quelqu'un, ou un qui a échoué mrasm, dial. Voudrait qu'on dessine sur un ordinateur ou la dessin normal. Hada, hench, ok. Alors, hench en arabe, en français, c'est qui est un ou bois, naja, couleuvre, on a aussi le cobra par exemple. Alors en général, c'est femmes qui se mettent les serpents. Un serpent. Un petit là, les serpents aiment beaucoup manger les souris. Ils disent, il n'y a que les rongeurs de manière globale, les souris en particulier. Les rongeurs sont le repas favori des serpents, surtout les souris. Moi, je rappelle comme ça. Mais c'est l'adab, mais c'est l'idée ici, les souris. Les rongeurs, on m'a dit que les quais, un dom, marche qui se mord. Le firin, le tobat, les lapins, les marmottes. Ok, qui se mord des rongeurs. Les rongeurs sont le repas favori. Il y a le mouf d'Allah, il y a le hnage. Khasatan, surtout, les souris. Khasatan, le firin. Des cheminées. De ces maisons qui fument, jaillissent des serpents de fumée. Attention, quel est le serpent? Je suis d'accord avec ça. Et ben, filmena l'oraoui dit là. Alors, quand c'est là, filmena majazi, filmena stelahi, mais c'est pas un mot. Les cheminées, on a donc une fumée qui sort du champ de Dior. Le midfaat dit là de Dior, qui kimio, bhala qui kimio. Jaïs qui charge mon nom des serpents de fumée, qui charge mon nom, Hanoucha Dial Dukhan. En français, on dit des serpents de fumée. Nuzul Kalmachra, Yehadi. Hadi, bin l'hiwayat, généralement, Makinish, Robama Makinish, Nadi fiad l'hiwaya. Ok, bhalaka, d'accord, kinin hnaya. Au Kedarbomb, une boule qui se met les quilles. Les quilles. Les exemples. J'ai renversé. Renversé, il y a taïeh. J'ai renversé toutes les quilles. Taïeh, à l'aide d'une seule boule. Fadl, la boule. Parfois, c'est deux, trois. Adiallah, kateh, kamlin. Hada, taïeh, marra, kulhom, boule, hada. Deux, les quilles représentées sur cette image sont multicolores. Multicolores, ça veut dire mukhtalifat al-alwan. Ndouzoul, kelma khra, yahedi, kat'ish fil qutb al-mutajammid al-shamali aw al-janubi, kat'tla' men l'ma l'mglacé, l'fouq hajra, etc. Ou ma kat'tmchach mzyan ou dghiya f'l'ard, biqadr ma kat'tmchach mzyan l'dakhal, ou qui s'appelle Fokma Blarbia. En français, ça s'appelle otarie. Une otarie. Pardon. Aïe, l'otarie, kharjamelma, Fokhajra. Les exemples, l'otarie tente de sortir de la marée vers le sable. La marée est à l'Madl-Bahri, une marée haute, marée basse. L'otarie tente de hawil. Sortir et trouver la marée, vers le sable, fort le sable, qui est une pierre, un dolma, un rocher. Tania, j'ai vu un long documentaire sur les loutres, les otaries ou les loutres, les loutres de mer. Ok? Donc, juste miette. Demain. Il a maintenant comme un chic, le même mot, il m'a dit, c'est pas la peine, comme tardo, là, qui quand même. عقلو فقط على السياقات والكلمات اللي معاها في لي زيكزومبل وبطبيعة الحال راه كاين ملايين
امثله اللي يمكننا في كل كلمه نقادهم، نتوما اللي تقدروا تقادوا الكلمات حسب اختياركم. ندوزوا لاخر كلمه، هي هدي، هي فاكهه وفيها لا فيتامين سي. Ça s'appelle en français une orange. Ok, imaginez la pomme, ou je vais dire que c'est le pommier. Autant une orange, l'isme de la il y a un orangé. Un orange, généralement, quand on a de l'isme, il y a le fait okay. Noyer pour les noix, olive, olivier, pomme, pommier, pêche, pêcher. Voilà qu'une orange, qui s'appelle orangé, un orangé. Mais ça, là, ma petite sœur a participé activement à la cueillette des oranges dans les vergers de grand-père. Khtisraura, Cherket, Bjid, Biharakia, à la cueillette, il y a le qatf. Le qatf. Cueillir qatafa. À la cueillette de quoi? Qatf, les oranges. Les oranges, yani les mounes, dans les vergers de Khlhakl, d'yel Fawake, d'yel grand-père, d'yel Jid. Laisse-moi éplucher ton orange, fiston. Fiston, il y a tsrir à obtenir dit le fils, qui m'a chené avec une fille, fillette, qui m'a dit fils, fiston. Wild, oliyed. Bint, bnita. Vous voyez, quand ça a le kelma, bach, n'a bro, là, hobnel, hadak, chez les sagarna. Fiston, il y a ni oliyedi. Laisse-moi éplucher, il y a mi kethiyed, had, hadi, kethiyed. ليكورس ديال برا كتحيدها الدري بعض المرات يقدر انها تقصح عليه طلبتي منه ليس موا خليني ايبلوشي يعني نقشر لك لورونج ديالك فيستون يا ولدي الصغير. كنتمنى ان هاد لي فيديو ينفعكم، نتمنى كذلك انكم تشاركوهم مع اصحابكم ومع احبابكم باش يستافدوا حتى معايا، وما تبخلوش عندنا بلي لايك. وباقيين حنا في الله وصلنا 100، ربما ما عجبكمش المحتوى ديال القناة كمان. ميرسي بوكو، ميرسي بوكو بور فوتر طون. ونتمنى ان الناس اللي معايا في الواتساب ان نصحوا هذوك الامثله اللي طلبت منكم بنفس الكلمات حسب انتم شنو عطيتوا. وشكرا جزيلا، واسف على الاخطاء الغير المقصوده قبيله، حيت قديت هذا الشيء هذا خصو دوموند دو طون، قديتو